Woy ha'nayiwa anfoha ikkiro danchaho, ha'nayiwa marre iillinawano dianfoyiho. Eewa. Ilaala kultawonke, konne ilaala sa'niro bakka hakkii Mogadishote. Hakko ilaala sa'ne me''e barra ha'ne rayina woyte wole albaanni wole ilaala kultawo. Hatto assite hatto assite massite iillishshewonke. Maganu ikkonsana kayinni mitticho lowo geeshsha raayeemmoti insa uminsanni aleenni ninkera xinqaaqe assitawo garamaho hatti doogo marra'unke manni haadhadhunke manni Kuni uminsara aleenni. Oromote manni. Oromote manni. Insa Oromote manni me'eho marra'awo xa doogo raayanno me'eho Oromoya? Isi mito leenso lamala ikkitukki digattino. Insa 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 aqwaame maati? Insa darge raayatenso insano ikkiteyo organized ikkiteyo uurrinsha Ewa giddo darge nooreeti? raayateeti qasantaworeeti. Icaatiiti yaate. Urdete. Urde Icaati. tsara dargete qasantaworeeti. Ica icaati yinayite. Dicaatiiti Somaale abbooti. Somaale abbo. Okay. Somaale ikkiteyokkiri kayi insano raaho Oromote. qasantare. Okay. Insa Oh. ooti. Wow. Eshi. እና hatto assitayi ninkera hidhinannireno hirtayi qidmiya uyitanninke gallayi wara yitanni balaxxe sokke doogo naxa ikkiteyoota la'ayi doogo kawaanni dargete wottadara amadeo yiniro wole widoonni qoltayi ayi assitayi massite bicha ninke seeftera uyiteyorayi lowo geeshsha ge marichino tagadadde woyi woxe afi'ne woxe uyineenna woyi marichinni ikkikkinni rayini noonsa simmeetenniiti massite Sumaalete geeshsha shollino ontikki barraati hee'noommohu. Mittowa sagale gooffuwa hirtawo, mittowa balaxxe marte addante shite woy agaazene maati woy koye dubbu ugaanxayiri dino, hakkuri ugaaxxe maala raassite durishshe hatto assite agartayinke, hirrayiwa anfiro hirtayi hirte itissayinke hirte hayikkissayinke, hatto assite dancha gede tankabakkabbe haadhe hadhiyonke massite eessitiyonke. E'inihu gedensaannina Sumaalete noo huneeti hiittooti? E'nummo gedensaanni እንግዲህ መጀመሪያ Isi koye shoolliina ontenka barra ha'nayihu lekkateeti. Lekkateeti, ewa lekkateeti, lekkateeti. Mito yete afoo gordu calla ikkino wolu leellahu herdino. Hakko mereeroho baittoro baittooti, bakka badhe higge gatittoro baittooti. Es marichooti da hiitte akkawawe turta es wal marichi suma da mitte akkawawe marrummota xa noonkeha saanteno kiisete noota baala beeqqino yinummota gaashshe ledo no duuchunku miteekkine ba'niro afoo babbaxxine ba'niro yinanni taate anna annisinni amaxxe kaentinni raayanno kayinni baxxa hoogate shiima groupe ikkinoommohurano insano rayi gede ikkite amaddinonke daafira diino baxxinoommona kayinni miteekke raayanno hakkeeshshi geeshsha rayi noona hatto ikkine marre e'nummo Sumaale. Sumaale marre e'nummoti lowo geya mansummo manna konne xa insa wottaaddara anfeemmoti bire Sumaale yinanni woyte ninkera woleraati nooti. Isi ninke gedee manna ninke lawa manna ikkinota nafu lowo rayi dinonke, exposure dinonke. Uddireho wottaaddaraho haariyonke wottaaddara wottaaddara kuni dargete wottaaddara lawinke. Ada insanku. Hakkee haadhunke haadhe massitu massituti tayte ninke Sumaalete tu. Doogono bicha doogono hakko Sumaale e'nammora albaanni mittichu coyi kowiicho raayammora hasi'reemmo wona yuummonte gede kuni Sumaale haadhe hadhunke ooso ninke kawiichinni ka'nummoti xa mayinaati ko'iicho marrummoro Onegino Onegi manni xaandeemmo insa ledo gamba yine mitteenni sharrammeemmo yinanniiti ha'noommo insano ee xaadinseemmo'ne tayi Nagellete middib xaabi fultiyori Shaalaqa Salleessao isi maati Irgat Behibretira Nagellete azmaachichaati insao Boru'u yineenna Booranu ooso Sumaale e'iyori noona ninke insayino xaandeemmo yitawo rayi noonke hakka waro ko'o marrummoro Sumaaleteno. Onegi ledo. Ee Onegi ledo xaande mitteenni sharrammeemmona rayi hee'neenna xa macarashaho xa marre likke e'nammora shiimu barri gatawo woyte kuni xa Abbedo yineemmohu gamba asse Ninke xa maalaho mundeete mitto manna ikkinoommo, kageeshshi geeshsha doogo ledo dangoommo. Xa kayinni mitto coye kuleemmo'nena, mistiretena seekkitine agadhe dii. Eshi. Maati yinanni woyitewe, ki'ne xa Oneg yitinanniri su'ma hornyankanni umi'ne giddonni fushshe. Eshi. Yitinanni Salleessao yitinannihu boru'u noo bayicho dianfoonni, usurante no ise, dino Eshi. badheyo. Eshi. Noohu Somaaliya abbooti. Hakkuyi daafira Oneg yitinoontina ki'ne wole'ne aqoome raayye, insa yitiniro insa ledo raa assitawo'nena hadara'neetina. Insa hiikka higgeho hiikkiichono yitino nafa insa xiyyaaqe kayissinoonte. Tenne hadara'neeti yiinke. Badooshshu maati? Sumaale Mayi Abbonna badooshshi? Sumaale Abbonna Onegi. Somaale Abbo Onegi dibaxxawo, Sumaale dihadhawo. Agar Sumaale Abbona didi Sumaale ikkewokki mannaati yiitto. Sumaale ikkewokki mannaatina. Aqwaamensa kayinni Sumaale ያው mitte ሱማሌ gedeeti insa Sumaale baatto መስፋፋት ምናምን noo daafira insa konni ka'a marto amarte ninke beggaw yitawo noonsa. Okay, okay. Di uminsa ነጻነት raw calla ikkikkinni hatto በቃ መጠቀሚው gedeeti. Okay, Onegi Oromo olamote Oromote wolaphoraati Sumaale abbo nayihu yaa Sumaaleterati manchu kuni xa Sumaaleterati, ki'ne Sumaale abbo yaannohu Sumalete widoo no yaate. Hattooti. Okay. Marra'antannohuno mitu mitu isinsara wottadaraho ባለስልጣኖት ወታደሩ ባለማዕረጌውታati hatto hattoorino noonsa. Esi xa gedenoonni anfeemmo woyte kuni hare harinkehu Abbadu Abdullahino Somaale abbootina ikkeeri isi hamsalaqahonso hamsalaqahono metolaqaho ikkiro diafoommo. Hiikkitini yakkiin Hakkiichi marre Somaale hee'nummo insa tarakkabu hakko jammarre hattee rahin xaandummo tenne xa abbitunke mannino dixaandummo Ewa massite biso hayishshi'ne xa uddanna shirrite honsola ምናምን utunke ewa hakkii uyite hakko gashshite sagale itisse lankeho sayikki barra hakkii kayisse xa luukinay bayicho adhadhunke ewa hakko marre keeshshinummo luuk keeshshinummo luukino እንግዲህ ደህንነቶota calla daggahu wolu manni dixaandayi ደህንነቶቱ dagge xa'mitawo mayira daggini hiitto daggini yitawo ሕክምና xagicho doogote lowo geeshshaati godda'ammommuna hakkuriuura xaggannara uyitawonke hakkiicho xa'mitayi rayitayi keeshshiishshu ewa hakko dafo isi mageeshsha keeshshinummorona mitto wossananteyo yanna keeshshinummo gedenoonni hakkiichi kayisse qoreyo yinanni bayicho adhadhunke ha'nannenkehu hashshaatina hiikki hiikka qollayirono dianfayi ewa እና hakko marrumo hakko marrumo xaate proper interview jammartu. Xa ninke Sidaamu lamalaho ku'urino no mitteenni gamba yineeti rayineemmona ewa hakkiicho massite interview xa'mite maati hasidhinannihu mayira dagginoonni yaannoonni lowo geeshsha rayita keeshshitu xa'mitanna qollanna hatto assinayi በተለይ ጋሼ እና isheetu እና ተክለ ሃይማኖቲኡ አበራው isheetu kuri lowo geeshsha rayite xa'mitawo ጥያቄ mayira daggino ki'ne yaannoonni interview assitayi keeshshitu ewa gedenoonni እንግዲህ ninkeno taru taruyi massitayi maati ፍላጎት kicho ilammi jammarre xa hee'noyi geeshsha hiitto ikkine dangoyiro mayira dangoyiro hakkoye duucha babbadde xa'mitayi keeshshite ewa mitu dafo mitu lamu agani so sasu agani geeshsha keeshshinummo lawa hakkiicho Qoryooleno. Mayinniiti hakka woyte xaandayihu communicate assinayihu mayi qaalinniiti? እንግሊዘኙይቲ እሺ አስተርጓሚው ነው። Okay. Kuni ninke ledo rayitawo baalu አማርኛ agenteworeetina kayinni dicoyidhawo ninke ledo anfoommo affiyotano anfeemmokki gede rayitawo daafira ninke hasaambeemmotano affara hasidhawo daafira dicoyidhawo ninke ledo. Oo kuri Me'isooni. Di Me'isooni ikkikkinni Oo ku'uri Oromooti. ደህንነቶቱ Ewa hakkiicho tamaarteworeeti affeworeetina kayinni dicoyidhawo ninke ledo. እሺ Hatto ikkitayi hee'neenna xa hakko keeshshinummo hakkuyi gedenoonni xaate huneetuno raa yaanni dayiti ninkeno aqwaamenke banxe ko'icho mannu agarayi noonke gobbate giddo ነጻነት ተሸረመmmora qasammammora dangoommo mannaati. Ewa Hakkuyi daafira galagallenke qasammeemmolla yinummo. Insano kuri Mesoonirino isheetu agurranna ku'uri dee'ni ninke galaga dasi'neemmo diqasamammora dasi'neemmona ninke gobbara fula hasi'neemmo United Nations ተመዘጋምte gobbara fula hasi'neemmote insa hatto assite shiqishidheehu. Hakkuyi daafira ninke ledono xa Mesooni ledono baxxinoommo aqwaamete doogono baxxinoommo ko'icho gobbate giddo hee'neenti baxxinoommo coyi woyteno ledo harate likkete likkete. ledo harate geeshshaatillana wole rayino xaandeemmori dino rayinoommo insa giddo isheetuuti ninke ledo noohu. Ewa Hakkiichinni baqa rayinummo hakko keeshshine hee'neno mitto barra dagguti mitto badde mittu lame makina abbite mittuyi ninke haadhe mittuyi insa haadhe baqa abbite Moqadisho rayitu ninke ewa hakko worni dixaandummo insanni insano massite wolewa wortu. Hakkii hakko Moqadishote abbite woxe uyitenna hoteelete galleemmo hara assite xaayete mannuyino xaadate ayino yaate ki'ne natsa mannaatina chaaltinayina yite agurtunke hakkuyi gedenoonni xaayete katamu giddo ka'a kawa hingayi ninke mannino woluyino xaandayi hee'neenna diafoommo mitto leenso lamala saaminte keeshshinummo gedenoonni dagge xaano isi gaashshe ተክለ ሃይማኖትና ዱኩራ haadhu lawaayina haadhe መከላከያው ሚኒስትራ massitu hakkee massite ጥያቄ xaayete rayineemmona process assinoommo galagaltine adhinayina yitu. Ewa. Hakkiichi yite kayinni anenna Dejene kowiicho gattawo ninke tamaarsiinseemmo diyitu. Mayira yitu? Hakkiituta ninke ganteemmo dinoommo, tamarreemmo dinoommo, timirte hasi'nanni didangoommo, ninkena ha'neemmolla qasammeemmolla ninke Yitinike. yinummoti digimbummo. Eshi. Hakkiichinni gimbummoti xa gaashsheno qarrami ani xaa anetino digateemmo wona wona mayira adhe fushshootto isi gobbate giddonni no. Tennera ani Somalete raayammono mayira adhe fushshootto yoommoti isi ledo lowo geya raayinummo hakkiini gedenoon isino adazzane Eshi. raayiti addi fushshe dianfoommo kune xa masaran uyitiyonke woxe gaala ምናምን uyitiyona ki'ne mayaasha assidhiyo laweyoena an dayeemmona ki'ne kowiicho heedhella Hakko galagalte hakko kilire woy xawara wolu mannira xa duucha woyte hasaambayi hige samme hasaawana ki'ne gattinayi gede assehu gashshu Wolde yitawo mashalaqqe no hatti digaraho yaate. Di Wolde Amanueli no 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 di Wolde Amanueli Wolde Ewa. Amanuel ma ledo ingammora hasirawo isi lowo geya raayi gedenoon Somalete mangisteeti akkawaru semeteriitina bile reflenanni koye ነጻ አውጪ ድርጅት ራቲነን ምት ኮሎኔልቹ ነው ብለ ረፍለኔናና Ewa. እሶትና አዲስ መተር ያ መከላከያ ሚኒስትር ቻት ነው ምክትል ጠቅላይ ሚኒስትር ኢንሳት ወሰንተ ላሙንኮ ጋታው ነው ቲዮ Okay ki'ne xa diru shiima ikkitino ranso mayinniiti? ተቃሽ ብላንቆት ኒንከ ተነርድ ዳንጎሙና Ewa. ha'neemmollane lowo geeshsha raayimmotaati xagaashshe daye diafoommo isi togo ikkara chaalawona ki'ne kowiicho ikkitinita ikkitine Ewa. heedhana meyaja assiteyo hakkoye amada amada assiteeti ge konni mulla raayitayi noohuna Ewa. Heedhella di hakkiite wi'line hige massinayi xayete galagale xaandaro hongayiro danfoyina Ewa. yinummoti ishshine hakko gantummo insa layinkiho sayikki barra doolo higge hadhulla. Xa ontu manni gayino yaate. Ontu manni hige Ki'ne ontu hakko manni gattini. uyinoyinsahu leyawo G3ti G3 yinannihu no massaaru mitu Okay. siyaani manni afaona Ewa. hakkoyeti xiyyitete gaallate hakkoye ka'a hatto ikkite insa hadhulla. Eshi. Ninke gantummo. Okay. Hakkiicho gantummo gara duucha Dejene raayino lawino. Gattini xa hattee dikuleyo ማለት yoottona hakkuyi gedensoo noota hige summarise assine sa'neemmona higi mannitano isi hasaaweyona xa hakkii Sumalete noota ምናልባት Dejeneno kayiseyo xa koye miidiya la"ahunni assinoyere hakko lendo value Sidaamu aana gaazeexu noota umise rayi budune noota kinatete budune noota ምናምን Dejene kayisehura xa waanna dango hakkoye xa Dejene kayiseyo ikkikkinni wona yuummoye hasaabbawanna hakku gedensaa noota kayinse ha'nammoraati. Gateori nooro ati xa ምናልባት ka'a hasiissawo yite hedattori Hige hakkiicho xa Sumalete giddo garramaho coyetina ninke xa hakkiicho gantummo gantoommori no sammine calla እንግዲህ ነምበራፈር yinanni hoteelera wortunke tini isi mageeshshi geeshshaati kuni manni Itophiyunni hatte yannara tasaddade dayino lowo manni no Itophiyunni fuleyohu Hararete Baalei marichi bayichu baaluyi fuleyo lowo manni no. Ewa. Ooso woxxaate no timirtete mini fulteyori ninkente gede daggeyori daggeenna tasfa uyineenna tamaarsiinseemmo yineenna gatteyori gatte kayinni mittoreno afidhinokkiri lowori no. Ewa. Hakkuriyo hakkuriyo la'nummoti xa Dejene ledo xa digantummo di isino ani higaaro hogaaro dianfoommo na hiikkineemmo yeenummoti lamunku coyi'ramme wolere assineemmori dinona uyitaanke ikkiro tamaarro iddile uyitaanke ikkiro uyitawo gede tamarsiissaanke ikkiro tamaarro hattee gibbaano ikkiro wole doogona hasi'neemmo nene xa rayineemmo woyte ooso tenne xa Negeellete dagginori Harare dagge wona yuummo gede daggewoti oosono insa ledo xaada dijammarrummo. Ewa. Tini oosono mulla hakko Somaaliya abbo biirora marte hakkiicho mitore qaale e'ne assa hoongeenna hakkiicho hosse giirante frustrated ikkitewo oosooti insa ledo xaande rayineemmo woyte doqqayi noo'ne shiima geeshsha agarturo mulla kowiicho raholla gattinayina Ewa. yitininte gede doogo hasi'ra woyyatina yiteenna hakkii hatto hatte information adhine Ewa. timirtete mine marreentinni xaanni togo dangummo darajanna timirtenke daraja ge woraqattana o'ne didangoommona kulle rayineemmo woyte woraqata xaafsiisidhine abbire ነጻ አውጪ rayini ditu yitu. Hakkiitenno marre Somaali abbo biiro woraqata xaaffonke gede rayineena woraqata hakkoyeno diafoisi aganu geeshsha adhinkero diafoisi hakkoye xaafisiisira umisenna hakkoye xaaffu yiteenna hakkunni timirti ministere adhine marreenna timirti ministere aggaxaamete gede ikkeenna Ingilizanyu dayisi tonnetenso me''e kifile geeshshano xa badheen goofayi dayino Somaalinya ikkayi Okay. goofayi dayino no hakkiicho noona 12 kifile ani hige Yirgaalamete tonaa layinkite tamaarayi noommowichinniti hakkiichi agure fuloommona aggaxaamete tamaare 12 kifile tafattantawo woyte atino ledo tafattanatto gedeetu tira diitu. Ewa. Hakkii yitaa woyte ninke ledo aninna Dejene xa hakko gantummoti mittichu manchi Boru Sheeko yineenna Gujete dayinohu no. Lowo geya jawa manchootina lame ooso adhe dayino isino ninkente gede. Okay. Hatti oosono hakko Nambaraafere noona isino hakkiicho no. Somaali abbo ikkite qasami yineenna ani Somaali abbo ikke diqasameemmo ani Oromote yee giwe hee'rawo geerchooti. Okay. Bire Ayyala Abbaa Dooni Abbaa Ayyala Abbaa Diini urde qase qolewo geerchooti Gujete giddo. Hayilanya lowo geya egennaminohona kayinni dayira yaanno Somaali abbo yiteenna te diikkeemmo yee giwe afanaggaxe hee'ranno manchootina isino hakko Nambaraaferiru worreenna hakko noona insanni ledo marre mitteenni xa'mi'neemmo yite aninna mittu Kabbada Boru Sheekooti mittu Lamiyo insana Dalayinkihunni su'mu bae nooena Gammadaati. Gammada Boru Sheekootina insanni ledo marre mitteenni woraqata xaafisiisi'nenna hakkunni marre tafattannummo. Tafattannummoti aninna Kabbadi sa'nummo fatana. Ewa. Dajaneo wonano ikkiro raa diikkinona isi asirenya asira andenya euro diafoommona hakkiicho Sumaalete Ingilizanyu mare noo bayichootina hakkiicho insano hakko qaxxaltu. Ninkeno fatana sa'nummoti isi raaho eanno yuniversite eummo. Okay. Hakkiicho hee'nenni xaano hattino ninkera di''ikkitanno. Konni ka'a Dajenenna kuni hakko hoteelete galtanni tamaartanno. Miteekke chiggire dagganno yine insarano Somaali abbo kaffalanna tamaartanno gede ko'iicho marre coyi'rammeenna hatto assite kaffaltanna raytu. Shiima yanna gedenoonni wona uyitawo irdaatano hakkoye uurrissu. Anino timirte'yalla qaxxalummo. Dajeneno hakkoye uyitannosi raa uurrisukki hakkiicho raa yinanni hee'neennanni Me''e agana keeshshite gaashshi'ono galagalte daggu? Ok, wirrite higgu yaate. Xa ko'e Wirrite higgu. haadhe hadhiwa massara iillishsheeti. Iillishshe ingidihi gobbate giddo ikkewore roore gobbate giddo noo mannaati afinohuna ninketi ninke hoge duduwolla ikkahona hakkiicho iillishshe coye addaraajja'e gobbate giddo noo geya wona agurre dangi manni no. Mitu mitu massaara umisinni hidhe raa yiinoho. Gobbate giddo qasansho adhanni no. Hatto ikka heedheenna kuni leyo mare mereero isi wole lassi gobbate giddonna hatto ikkite xa manna adhite urde adhite galagalte higgu. Ewa. Hakkii dagge doolo e'u. Doolo e'u yinannita duduwo anfummo. Hakkii anfummoti bakka Maganu abbe galagalche xaadisinonke bire insa teyo gedeno dikkino yine Meu higi hee'nummo. layinkita higgu woyite meu Gaashshe Woldamaanueeli ledo meu higi? Aye Lowo aye higi? mannaati, lowo manna. Inde hakka layinkita higgu woyite ma wona hadhuri giddo Dukkuurinna Isheetu ikko. Eshi. Wona isi ledo hadhuri. Taaddeleno Tekle Hayimaanot. Isheetu Araarsono ledo qasameemmo insa ledo hariyo isinna Dukkuuri ikko hadhuri giddo. Eshi. Gobbate giddo Yilmao, Shallammao lowo manni lowo manni jajjabbu manni lowohu dayi. Ewa. Fiissaono daggu ungidi. Sumaale daggu yaate. Sumaale daggu. Ewa. Hakki baqa lowo manni dayi xa hakkiicho daggu hakkiichi dagguti doolooti dagge e'eona e'eo yini. Hakko saffarte heedheenna xa hatte akkabaabera garramaho coyitino Somaale abboti urde lowo geeshsha raha ikkitino. Ganantu yaate. Ee, ganantino yannaati. Diganamate, diganamatina anga bakka agurtino qasama agurtino. Ewa. Baalisinni bakka koye xa Sumaaleno rayi gede xa ninke gede rayi ikkikkinni lame sase ikke daggawo masara adhitawo massite hirtawo galagalchite daggawo hatto ikkitayi bakka mulla raa barbaare raa ikkitino mite gede. Ewa. Di rayinni di ikkitinona hatto ikkitayi uminsa umonsa raa assite huntino di di darge qeeltinona. Hatto ikka insahu oluno uurre no. O Aabbo Sumaale Aabbo yaate. Ee, hakkuno uurre no. Ee. Insano mulla woxe adhate yite qasammoommo yite ninke qasa ninke manni qasaminota ninkete yitayi ripoorte assitawo mito mito woyte. Okay. Hatto assitayi hakkiicho noona hatte yannara galagale dayi dayiti xa kuri Sumaale Abbo rayi maati Sumaale Abbo Sumaalete jeneraalooti no. Hakko akkawaawete noori Somaaliya abbowichi woxe rossiyo daafira woxe hakko adhatete urdenno minaamine tay keeshshitiyo. Hakko keeshshiteyona ninketa ripoorte assitawo insa ninke urde qasantuta togoo bayicho yinayita hattee baala sinsa raadiyoone kultawo. Xoornetete komunike fushshitawo. Okay. Hatto assitayi keeshshitu gadanoonni hatteeno ninke Somaaliya abbo dikkinoommo ninke Sidaamaho qasammeemmo yinanni Sidaamimmate raayine insa challenge assa jammarrummo. Hatto assinayi xayite di tenne daggu urdeno asalaxxanni tamarsiinse wottadarmara assineenna xaano galagalte hatteeno haadhe hadhu. Ise aጠቃላይ xa hakkiichono gedenoonni xa raymaati steppe steppete ha'neennaati lana. Sumaalete giddono loworeeti loosaminohu. Sumaalete giddono ninke manni loosiyo jagninnate laittoro hakkiicho ነፃ አውጪ ikke mareentinni qaale tamaare gobbate hattee giddo assiyori lowori duuchuri dajen raayinoreetina. Xa Sidaamu daga la'nanni woyte Sidaamu miidiya woy miidiya sayinsayire loosanteyota manna albaanni sharro beeqqe saeo manna interview assine mannu giddosita coyi'reyo saeota coyi'reyota record assine worroyiri dino. Na lowo geeshsha biased ikkiteyo information circulate assitawo lowo geeshsha ማለት baxxiteyooti yaate hige duuchunku mitto hige ikkikkinni lame lame mito woyte xa ka'ahu maati Sumaaletenni hanafe kayisummoro Sumaalete giddo wona xa ati no kayisitto gede ati no kayisottotira hige hattee hige wole argument dihasiissannona ki'ne layinkita hige hige badhera higa hoogate Gaashsholla Amaanueeli ki'ne gattine hakko tamartinara assiyo gede yitawo hedo no. Hatteeno sa'nanni woyte Sumaalete giddo noo keeshshitini yannara kawa xaphi hige sharro hatti sa'niti lowo manni kakkalameyote wona hige amadisiinse su'mano anna anna kayisa hoongiro konni albira hige coyi biddi yiiro hatti hige dokimentereno loonsara dandiinanni woy mitte raano maati muuzeemeno loonsiro duuchunku manni kawa ikka su'mu kawa ikka mikniyatuno tenne ledo Sidaamaho sharrame fuleyo manni ledo xaade gashshi manni no itisi manni no doogo raayyihu no wona yitinita kai yitinay kai yinay information woy ki'ne poletika manna kakkayisate assitinera hatteera soqqami hattee ledo xaadeyo manni baalunku Sidaamu sharrora contribute asseyora hakkuyi manni sharrono hakkuyi manni kakkalono hakku manni kakkaleyo waagi ka hasiissawote giddete tini Sidaamu dhagge giddo ka hasiissawotena hakkuyi aanano soro minalbaat sharrote aanano yinayiri no duuchuri hige hatti di individually Gaashsholle Maanueeli calla ikkikki generally xa tini Sidaamu siaani sharro ledo amadisiise mannu mitu zarafameyo isi hattee sharrontenni baddalameyo lowo geeshsha baddalameyo mannano insa qolteno zaraffeyo qeelamateno macarasha togo iskaterde ikkite mittorenni wuxxeeta abbiteyokki wuxxeeta saamaho abbiteyohuno heerino abbiteyokkihu leadershipete aana qarru no yitaata kayisa duuchu manni te'ee hasaambeemmona. Ati ma garinniiti la''attohu? Sumaalete hige fulle duuchare mannuno kakkalame mannu gashshaahuno ledo Sidaamu giddo ledo fulihu mannino mitu reyino, mitu qarrameo, mitu usurameo, mito nibirate giiranteyona leadership hanni generalize summarize assite ma garinni worattora hanni xawisate hattee related ikkite ka'eo qarrameo manni duuchi qarru no hee'reennanni xara dirjitera hasaambanni woyte Sidaamanni qolte insanni Sidaamanko qarra iillishsho yinayire ati hiitto assiteeti la''atto hattee umita assite hakko kuni generali siaani sharro ikke ka'ao coyeti. Hattee kayisatto. Layinkihu kayi leadershipete aana no qarri maati hakka woyte? Eshi. Lai dancha kayisootto lowo geeshsha ani isi madirake hasiissawo tennera dambete hasaawate yeeti raayeemmohuna. Eewa. Tamaarate yoottohura hige Sumaalete giddo ninke lowo lowo iddileeti uyitiyonkehu Sumaalete mangiste gedenoonni mannu assiyota Tigire sharro la'e lowo iddileeti uyitiyo. Eewa. Timirtete iddile gobba timirtetano giddo timirtetano lowotaati raayitiyo. ግን hatteera biqo ikkinohu ninke ledo noohu raa yaannohu dino. Ewa. Hatteera scholarship unayi. Ewa. Hakkuyi daafira ninkera daggino scholarship hakkawaro xa ledo noo manna xa'mattona ninkera dagginotera ninke ha'nammora chaalla qualified በተለይ ani harammoranna chaalanni hee'reennanninni dee'ni de'neemmo tini sharro marte rayitukkinni de'neemmo manna konne ayira agurre ha'neemmo loonsayi hee'noommorino ninkeeti kaakaba rayinayi hee'noommorino ninkeetina yineenna garrate oosoranna wole oosora Sidaamaho yineenna sonkoyi. Okay. Hatti ooso techo geeshsha ninke ledo dancha rayinna afidhu mitu dokiterra ikkiteyo mitu wolu daraji geeshsha iilliteyo. Hatti Sidaamuyi daggeyo Sidaamaho daggeyo iddileeti daggeyo kootinni sonkoyi mannaati hakku manni. Ninkera hashshano barrano woletemmero xalooteno marichino yiittoro ati huucci'neemmo Maganu mamooteeti Samaariyo manna abbite tenne gobbara eessite manninke wole tenne daggawo iddile ተጠቃሚ ikkaahu yitaati lowo geeshsha rayitayi keeshshitinonke. Ewa. Tini halaale kuleemmo raa yaate. Ewa. Hatteera kayinni ikkawo manni dino aggaxaamete gede ge mitticho wona yininte gede bire geographically hee'noommo bayichooti qarrinke. Shoyillina onte barra ha'nayi doogooti. Giddo noohunna tamariyo manni lowohuno dinonke hakkoye noohano xaandayiti doogo lowo geeshsha wossanantiyote. Hakkoye ikkiyo daafira timirtete iddile duucha dagganna hattee hatto assinayi sayinsanniiti sa'noommo. Ninkeno wona yoommonte gede tamadhate rayinoommo tewodaadarrella tamarroommo woluyinte gede insa hadhu woyte ninkera buddeenu isi mama hee'neemmo ma ikkineemmo yitannoteettilla mirca assi'ne timirtete minira e'noommo. Diisi tamarsiisara hasi'reennaati. Hakkoye iima raa yeemmoti maati yiittoha ikkiro gara ይቅርታ ስena ki'nera xa specifically ateranna Dejenera wolu Sidaamu manninni baxxiteyo protection dino. Dino mitteno dino. Ati wole agurina techo Sumaalete dayino mancho xa'mi. Gaashshe kiisesinni anga wore fushshe saante ninkera ee egenniyo yite xa'mi. Ati hakku Sumaalete hare dayino manni. Ewa. Afoo? Ewa. Kiisete woxe wodheentin woynim baankete martine adhe yee ninkera anera mallasira inda mallase woyino ebarino yite insa xa'mi. Marte Dukkuriwi adhi, marte Denkiwiichi adhi, marte Eweliwiichi adhina hakkiicho rayinni sa'awota ikkinnina mitte privilege yitine dino. Mitto coye kuleemmohena hakku manni dayinna Silankenna Samatari yinannihu makalakayu ministerichi woxe xoorete fulannohano baalisiha baalisiha ee ga'a isi dajeno kulee horde afoommona lede kuleemmo hatteeno tennera attistireete asseemmona ga'a atinna oosokki calla mitteenni gamba yitine atinna oosokki astorgoame nookkiha amme di Ewa. Hakkii yeenna layinki barra yiinte gede dimarrummo. Ewa. Hakkii marre hasaambayiwe keeshshinummo isi manchu ledo manchu gede Ingilizenya lowo geya raa yaannona. Hakko hasaambanna duuchare raa yiihu gedenoonni wolde tayita wolde yaanno isona wolde tayita xa atera kowiicho beetesebe dino minu dino oosono kowiicho noona oosokkiranna atera ikkawo xa urdeha bero oommohena massoottona tini xibbe kume shilinge raaye xibbe kume shilinge tini atetenna oosokkitena hiidi. Ewa. Hakkiichi yeenna Eshshi yee ate raa shilinge xibbe kume shilinge Seid Marino yinanni isihu xaafichuno koroneelichuno isiwiichinni ga'a guto adhite tini atetenna oosokkite urdeetanna Sidaamuyita oommo beronnina yee diuyi. Eewa. Hakkiichinni oyeenna hashsha hasaambayi lowore hige Sidaamu taarike Sidaamaho yinanni manni tenne Dajeneno yinona Sidaamu yinanni hezbe noota nafu Sumaale affino ninke Sumaalete marre rainummo gedenoonniiti hattee nafu diaffino insano. Hattee taarike Sidaamu hiittoohoro ma taarike afi'rinohoro kushete raamati kushe ikkinoommo gede tenne duuchasinni raayine hasaambanni raayineenna xa isi diafosi butimaro akkabaabeeti baxxinummohuna diannu. Hakkii galleenna ani laaffole akkawaro timirtete mine gale timirtete minira saammintete gedenoonni galagale hige dayemmo. Xa hakkoye woxeno xa ani mitoricho hidhineemmo uddi'neemmo uddi'nayire mitore hasi'nayire hasi'neemmo neneeti dayemmo. Eewa. Hakkiichi dange dange gaashe ledo rayineemmo yite coyi'ra digiwi mite gede hakku rafiyo gede diikki. Eshi. Hakki ikkita Dejene ledootino koo manchu ma ikkiyo isi hakkoye birranke ho'lara yoriyonso yine rayineemmo diafoommona di. Eshi. Hakkiya xa'minoni dixa'minummo. Hakkoye manchu inke birra mayiraati raa yaattokkinkehu mitore de raa dineemmo yadinu. Hakkiichi yinummota manchu ki'nera mayira aanno isi ki'nera birra di. Eewa. Ki'nera birra mayira aanno? Ma ikkitineennaati ki'nera aannohu? Ma anfoommo dinonke ki'nera Sidaamunni baxxe ninke Sidaamunni baxxinoommori dino. Mitteno ninke baddaonke dino hakkoye birra wona masse urdete rayi giddo heesseenna agurino ki'nera wolera assinanniri dinona. Yee hakkoye birra hakko qalaqqaliyo. Eewa. Tenne kuleemmohehu diiraahooti afiyo manni afiyo hakka barru ge siyaatiro dafoommona gaakku woxe amadawo manni hatte yannara noohu afiyona. Eewa. Tini Ayiti su'ma diqaagatto abootto. Ay woxe amadawo. Woy denkaati woy dukkuuraati woy ayitiro dafeemmo diqaageemmo. Lubbote noo mannaati. Noo mannaati noo mannaati isi gobbate giddora noo hari horo noo mannaati gaakku keeshsharaadi ikkiyona. Hakku hakkaa gatiyo. Eewa. Wona yuummoetera kiiseti fushshe saante yuummotera gaashe baankete daftara diafi'riyo. Ingilizete gobbara siddetete mariyo gadenoonniti baankete daftara fa'niyo. Eewa. Afoo mitturichi isiyo yaattorichi aye bayichono martira yaattona dino isira sagale hanu marre koye mannuwiichi xa'miniteyo sagale gaashera itaaha yine xa'mine haa'nayita ikkina hakkoyeno me'era assine haa'ne massineeti rayina ikkina hatte hakka isi ledo hee'riyo manni baalisinni afiyoti hatti. Ninkera liyya fabarena liyya rayinookkita afiyo. Okay. Wole kuleemmoeti hatte ima ninke fabare ikkinoommokita kuleemmoeti ani Sumaalete keeshshineenna isi settayina lame amete minira settayina lameteeti settayina lameteeti adhoommohuna hatteera aneti galte Sumaalete ilantiyootina Itophiyaawetenna maati Amaarahonna Tigrete raayisena manchu annu lowo geeshsha egennamiyoho hakkiicho Sumaalete giddo egennamiyoho yemmoete garaayya afidhino raayannona Amaartichaho konservaatiivete. Hakkunniwiichi mare huccineenna beetto xaandirayinna adheemmona era yummota sarge jillaye raadin. Hakkiini ta insa mine ayeti Tsaggaye mine ise anni mine sase barra jillo mitto barra Itophiyawete mitto barra faranjete mitto barra Sumaalete gaala gorrina assine koe faranjiya faranjiya assine mitto barra Itophiyawete ni jillo sase barra jillo hattee sargera. Eewa. Ninkewa dangeemmo woyte gaashshe mitora assine koye xa manna rayineemmo yineemmo woyte ani ko'iicho mannu reyaanna mannu mundaanna atera koye sarge jilammo eraatini afoo. Eewa. Ah, sorry. Hakkoyenna darajjeeneenna beettunoona insao mine hakko ninke guruppe geeshshira calla boco gorrine raayinitti minira eessinoonninke. Diikka hogeyoraati raayeemmona isi coye kayo bayichinni raayeenna Ay raalla isi afama hasiissahuraati ani ge giddetenni anino hasireetina Sidaamuno afa hasiissahuraati ge xa hasaawamari duuchu noona. Gobbate giddo manninke reyaanna Sorry. Yeenna hakkiicho ninke boco gorri'ne uminke hakko galleemmo mine raasine hee'noommo. Eewa. Konne yeemmoti woleteetina xawi'leemmon diassawogeetina. Ee hige maati ani hakko aterano xawisate hasireemmo maati lawe ani xa ise tenne hasireemmo afitto mayira hige xa tini xaggera hasaambayi woyte daggawo ilamaraati afitto Gaashshe Wolde Amaanueeli asseyo looso Sidaamu manni minaalbaati maajoorite afeyo halaale coyi'rate isi sayo qarra isi asseyo sharro Sidaamaho isi Sidaamaho ikkeyorere duucha anga affeyo affeyokkihu dammo woy afa hee'renni soorre ilamate shokkiteyo hedo ilamate giddo woramannino hee'rara danda halaale coyi'rate. Hakkuyira xa maati xa ninke afa hasiissanonkehu xa Sidaamu ninke manni qarri Gaashshe Wolde Amaanueeli xa'mine intervete xa'mineenna isi saino doogo. Woy isi ledo sayisewo manna xa necessarily ate nafa ikka hoogittoro ati ge beettosi wona ani yoommo maati qarra ikkeenna ikkinnina ateno xa'minayikki xa'mooti xa'may noommo gin yegiddi xa'mama hasiissaworaati no xa'may noommo. Wole manna xa isi ledo saewo manna, isi ledo sharramewo manna, isi ledo lowo waaga kaffalewo manna, isi ledo sharrote saewo manna xa'mine worroyeti woy intervene ikkito ikkitewo rayi hattoo platforme heedheenna hakkoye worroyehu mashalaqqe heedhoommero qarru dino. Ilama umise hakko e'e hattee haroonsidhanno. Xa kayinni ikkayi noo maati shokkiteyohu ማለት halaalu halaalu hige fula hasiisa age ati no atewiino ate widoono mashalaqqe yegidde afa hasiissahura hasaawa hasiissahura ilamate shokkiteyo hedono worre saada hasiissaho hige ga'a maganu yiro kuni ati ati wona ani xa'meemmo xa kuni manni lubbote noo woxe amadaho yaanni xa'meemmohu maati ati tewono ati halaale ikkinokkire coyi'rittoro ga'a maganu fajjeenna hatti xa hakkuri manni afi'niro xa'minayaholla halaaleho yeeti ge sidaamu halaale gortooti sidaamu sidaamu macarashu maati ninkera sa'eyo hedo xa lemsale wolde gaashsholla Amaanueeli umisi giddo loosawo looso sidaamaho loosaore loose manchi manchu beetti gede ikke hunaareno hune halaalu dargaati noohu. Xa iso kayise kae iso kassasate ikkikkinni ilamate mere xa ani laeemmo gede ikkiro xa maati haray noohu halaale corate shiima mannano ikkara dandaana shiimu manni xa mannu mereero raccawa marze dishiimate. Hattee danfeete afoo ani mannano bileeme dasseemmo xa miidiyu heeroommero hasaambe worroeri woy gaashsholla Amaanueel saeoti dokimentere heedhoommero loonse worroero interview heedhoommero hasaawano dihasiissawo. Xa kayinni afi'noehu hemetenniiti xa coyi harayi noohu. Hemete coyi baalu hemete. Hakkuyira massa hasiissaanke xawoho hasaawa hasiissaanke dibeete hasiissawo argumente hasiissawo noo ate widoonni woy taqaraane ikkewo manni no hakkuyi manchi hedono kayise hasaambe ka'ne mannu umisinni farada hasiissawo hiseraati kayisa hasiissawo. Lowo geeshsha dassi yaannoe. Eena sorry gidi emotionale assate ikkano hasiissaworaati ge ka'a hasiissawore xage fugamme ka'ne fugamme ka'ne halaalu hikkoyitiro kaphu hikkoyitiro anfummokki ninke tini ilama baazde ikkine ka'ne saada hasiissawo coyeti halaale coyrate hakkuyira iseraati ani xa hasaambaya hanni hemete ka'aware xa wolu konneeti wolu konneeti yaanno coye ate xa'me afammuraati ani ani ate ledo xa'me afammura yaate xati በጣም ስትሬት ikkiteyo ootto yaa ikkikkinni atino ga'a halaale yeteeti coyidhayi nootto. Halaaleho halaaleho. Baaqqa iseraati hakkiinni uurriyowiinni hanafittoro. Sorry እንግዲህ ani kikkise kikkise kayise emotionally assoommona. Sorry. Halaale. Hakko manni ta taarikenna raaqaageemmoti wixishiishshawo Ewa. Di di aneraati hakkawotira hakkawotira ninkera lowo rigatiyo mayra jila hogeeno yinoena ይቅርታ kayinni atera halaale kune isi barrao ena Ewa. koye daaka intini akkabaro hatto assoommo ምክንያቱ ይኸው ይቅርታ yeenna ani eo anera hakkawote yeenna agurommona yoommo gaashshera Fultini gedensaani Sumalete. xa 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 ingilizete raayihu gedenoonnina Sa'ara albaanni. Sa'ara albaanni.